Maya pa oras kabaleng, ngeni po pisabentaya in kaya katamong amanong sisuan. In kutang ko kaya kayo, in kapampangan, language ha, o dialect. In pakibat, language siya po. O ba't mo po aliya dialect? Uling ang dialect, apin niya ang variation ning language. Dinanda ko pong example. In kapampangan porak ning iihaw mo, inang nang me. Pangaras naman king aliwang lugar ning Pampanga, maging yang iderang me. Metong pang example. In gulong. Yan, gulong. Karing aliwang lugar ning Pampanga, parugang. Karing aliwang lugar ning Pampanga, parulang. Metong pang example. In nasagasaan. Karing aliwa, in variation na niti, mela paris. Kabang karing aliwa, me palaris. So, ngini, ang tinjantanya po na ano yung panyaliwa ng language at dialect. So, in dialect, apin niya, in variation o panyaliwa ng metong a language, karing niyayaliwang lugar, itamo po, sana po ating kayo pong abalo, king oras IT. God bless po.